Welcome back to my YouTube channel. Tini kaya nong no rinai collection phonongnai ani mani rinai collection phonongnai mani rinai je tong mani bisibo bangjaya bini rinai bo hai kaksa kangnai no abono kani phononang nong no hingka bo hai kali rong bai gulapi color ni naithoka kamranga bo bar obo khe manang tagui rok mani onek din ongkha rinai ang bono tagui rok mani hingke bo kanya tisai tono hingke obo khe risa ma tak mani obo khe bisi dugia kho bo naithoka hingke oboni set hini tak mani ai khudung mangra mani khudung bai tak mani philibo obono hingke obo kya miliyo hingke ang nong no orisa bai rina serke kani phonongnai. Habasa takha asakang tangmani ang boy borno tangroka kumoang karabin na disa mani pas disa mani ang polbodi dina diga obuni disa tarja ko obuni asal kumuni dina hile ang kani parukha bajani baila ang isak na dina set gawa kani kurunga cameraman je kyong di hinse maung godo ang omo nong nai tamu dirinya hina obo ang mano rokha ang nato jaga taro mani mano no hingke bobo nato jaga hingke ba mani bai rokha hingke monopuri asol amo baike kawinai khe kangai hingke phunuksinai kawinai ni asol kobo ang nogo phai tang mani ani rinai hingke mani rini ke subro jaya ko hingke ani rini bai hingke mani risa ke ang nong no kanai phunuksinai hingke bo khe mani risa hingke ani rini bai ke serke nong kanai phunuksinai.